Great and amazing are your deeds, O Lord God the Almighty. Just and true are your ways, O King of the nations. Who will not fear, O Lord, and glorify your name? For you alone are holy. All nations will come and worship you, for your righteous acts have been revealed. Hakkhamahā matakhak kahai nawui otsakna, O sāshap pangshapa Proho, kaphā eina mashun nawui apongna, O thothotwui awunga. Khipāna namingli mangachira kala matekmatei ngasakra khala, O Proho? Khikhalajila namangna katharana, yur saikorana rāda nali rākhorumra, kaja nawui mashun bichar theiser haira. Hi kharingawui tuina. Khristawui mingli rākazip kahaiya shitkasanga mifa kajivali, ringkaphā ringkhalui ngathorwui salam khami eina ngasoda, arui morning worship service, khamate thangwui morning worship service li welcome sāluishitdalei. Program hi mahaophok chaoranglaga kachithei akha khani sāngaidalei. Ishi rārāda khaleiya 30th April 2023 li New Kharasom Phunglong Baptist Church wui Golden Jubilee Celebration hiwui vangda lucky draw hi hithāda semmihaidalei. Chieina hi ticket avavali lupā 200 tai. Hi booklet avava hi kem kachida ashama khuirā sāra, katongana katom sāda khalan khai masāmila khuimilu. Prize la chunglākdalei, third prize 10,000, second prize 20,000, first prize 30,000 da, kala chili ngasoda consolation prize thingthing eina mi phangālila leidalei. Chieina hi kashap eina tangda khuimiserlu. Pheisā makhaleibingva hi khuiphalungki jitahaira. Hi prize money hi yanglagava, hi Honda ashi tanarda leira, mungta maraonei ashi prize money hili yangkha 200li hi samphangki kajina. Kala pheisā khaleibingva khuiphalungki jitahaira, katom sāda yang. Makhaleibingna khuilu, pheisā samphang khavai, khaleibingna khaleiwui vang eina katom sāda khuimiserlu, chieina hi khuimiserlu kaji chi nathumli saklāk eina porādalei. Mahaira reo. Iram tui eina mahāngluisa yang, ning eina phaptāngarok haosa. Ishi aya, thāda yaruina kathei samphanghaira kala thāda machukkhui ngasakngaiya. Achonthang ishi NCGD wui president ithumli install sākhami eina ngasoda pangshap mikahaina. Chiwui tungli angayāva ishiwui local church nala sāshilāk kahai khutlai hi shanaomayarana makhaila ithumli chishinmiluishithaira. Chieina thāda atam chāda makharābing, huida kharābing, tuikhur akhamang hāngchiphunngai, ning ngasharlu. Ithum khutlai chi ngathumda phungzatserdalei, mi teorek sāla malungla phungserda khaleina, ning ngasharlu chimang chi hāngngai. Ningshi kachang eina ringphānai, ishiwui NCGD hi nathumwui katom khami manga eina ringphālākdalei, ili hānglu jiakha thāda ajawui program hiva mapung phālāk eina singkadalei, nathumwui katom khami manga eina lāka. Aja NCGD Triennial Gathering hili total churches hi 14na rāngarumdalei, 11 churches va choir eina rādalei, kala churches kathumva representatives eina rādalei. Rāngarumda registration liva 422, 422 hiva registration putwui eina samphangdalei. Kala program li kazangbing katonga khrupser akhava, 459 shikha hi aja ayarwui eina ithum hili ngarumda ajawui Triennial Gathering hi ringphālāk eina singkadalei, ningshilāka. Ringphānai thāda hāngngaishon haowa, ishi NCGD wui azingli ithum hithāda khikha khai khangarok maleila, association or achonthang kahāng thāda khamate khungda kakhai maleila, hithāda kazip ngarumlaga ithum apam shim akhali manung ngarumlaga hithāda Varivarali masotmi ngarumda khalei, laa masotmi ngarumda khalei, ringphā kachangkhatta hāngngaishonna. Thāda Tangkhulwui Vareshi kathānabingli hāngngaiye, hithāda kasā hi ithum ringphānaiye, kala hi kahaolāke. Varivarana ningyāng khaunga ngasālākranu. Ashama ngashun shongva khikhalali, ground li ishi song competition hi sāpapamra, atam chālāk eina rāmilu. Kala ashama ishi church mashokranglaga, mangathāngranglaga, nathumwui serial number chi hili pick rāsāmilu, chi chi hāngngaidalei. Arui sāvāki kaji program ishiwui functionaries wui eina ithumna khanganā samphangsa. Phazazei prilo. Tasomnaona hāngda ojā longva aya huida raida, aya kharābingva mashāpamra. Kha aramnaona kahāngna, "Good morning," jiakha phazazei prilo ji je. Chieina ila mamashungkhalei matheimana. Tasomnaona kahāngna, chieina ila good morning wish sāngaina da, wish sākahaina kha response chiyākha mamathāleimana. Tamkhamibingwui khayon ka, nganākakhuibingwui khayon sārakhala ila chiva matheithura ya. Achonthangva meeting kharāliva, ya, zimiksho sāngnaiva da phaningsā jikho. Laga ara aja rāshung kachang haira. Khanaowa zimiksho rāshung kachang haokida, oh, atam maleilui kachang thura yang da phaninglaga leikashi chi thāda rāphaophok haira. Chieina, achonthang haokaphok thangwui eina ishiwui church alung hili lungtur eina haimishonda khalei ishi leikashiya NCGD choir bingli kachungkha ningshiya, yarui marārangakha or yarui marāzangrangakha church li rāzangmilaga kachangkhat eina laa mathālāk eina sāmilaga church hi atam kachida lungtur eina yaruili welcome sāmiching kajiwui vang kachungkha ningshiya kala choir bingli tammida khalei ojā ngarābinglila chithāda thānlaga sākhami vang ningshi kachangkhatta kaji hi hāngngaida leiya. Chieina ngasoda, matailāk eina aja volunteer sāmida khaleibing, nathumli kachungkha ningshi kachangkhat kho, kaja ithum mathuiranglaga ithumna shimzun sāda khalei, ishiwui shimwui einala volunteers kasā zang chila, ithum amik sāmathālaga kathui chi, good morning thuikahāng chi ava shaksak kazakzaklaga ava shimwui eina zatthuikahaina. Chieina ithum khikha masāphokrangakha volunteers bingna chiyākha pheipāng ot sāmilaga mareklāk eina hithāda yarui katongawui vang otram ngathāmida khalei hi aja rāshungda athumwui ngachān zatkahai, chotkahai chi ithumli chotkahai kajila maleila, athumwui chiyākha kasikli khānglaga ithum saikorawui vang, mi hiyākhawui vang otram ngathāmihailaga, ithumli church li rākazang tharan, athumwui kachot, athumwui ngalang kazār katonga hi malaihailaga, yaruibingli ningai mathālāk eina welcome sāmishonda khalei chi yanglaga ringphānai chiwui vang, volunteers bingli kachungkha ningshiya kaji hi latluida hāngchiphun khangaina. Ningshihaira, ara ithumwui program mathang mathang haophok khavai program ina kashinakha pātāmi kahai. NCGD Triennial Gathering, Day 4 on 12 February 2023, Sunday morning service atam 7 to 9 a.m. Choir seat hi NCGD choir na khuimi papamra. Moderator Reisang Horam eina Ringphawon Zimik inina nganingmida lei. Haokaphok masot laali KKL number 246, 246. Haokaphok seihā sāmi hi Chalao Baptist Church wui Women Chairperson Ramtawan A Shatsangna sāmira. Chiwui thili Tusom Khullen Baptist Church wui eina choreography khayang samphangra. Chiwui thili tithes report hi Tusom CV Baptist Church wui accountant Iso M Vashumna chitheimira. Chiwui thili ithumna offering hi local church wui vang leira. Offering, kachikat laali KKL number 285 kala 131 hi sāra. Kachikat seihā sāmi hi New Kharasom Baptist Church wui Pastor Ojā Mac A Shimrayna sāmira. Chiwui thili special number hi ishi NCGD choir wui eina khanganā samphangluira. Chiwui thili Bible pāmi hi Tusom Khullen Baptist Church wui CYS Vice Chairman Mataisang Horamna pāshokmira. Chiwui thili special number hi latluida ithumna Masot Khonwui eina khanganā samphangluishitra. Chiwui thili ithumli paokaphā hi aja Ojā Reverend Remember Rimai, Pastor UBC Ukhrulna khuirāmira. Awui tuipongna Learning to Let Go and Allow God to Work kajiwui tuipongli matuimira. Kakup masot laali KKL number 568, 568. Kakup seihā sāmi hi Reverend Yangmaso Kapai, Pastor Wahung Baptist Church na sāmilaga hithāda program kupsang khavai sāra. Chieina ara ithum program haophok khavai, haokaphok masot laali KL number 246 hi choir na thānlaga yarui katonga nganingkalaga sāngarumsa. Chiwui thili seihā sāmi hi Chalao Baptist Church Women Chairperson Ramtawan A Shatsangna sāmira. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, namingli ningkashi masot midalei. Kachiwui vang khala chilakha Varivara, ithum saikorali zimiksho kathar, khaksui kathar nana ngarumsang khami chiwui vang Varivara, namingli ningkashi masot midalei. Kala Varivara, nawui naongarā ithumbing saikorali arui ngathor nawui kathara shim hili homrāmilakha Varivara, ithum mi avāvana Varivara nali masot mirum khavai, nali ningkashi mi khavai, kala Varivara, mikumowui mirinli khangazan khavāt hila leihaokida nali ngakaokhui khavai, pokhui khavai da nawui kathara shim hili chanrāda khaleiya naongarā saikorali sokhamiya atam pung ngasāngasakmilu kaji hila seihā sādalei. Kala Varivara, arui ngathorwui ranyei hili sharuk hi apong ateiteidawui eina sharuk hikida leida khaleiya saikorawui tungli Varivara nana shichinmida nana sāvaimilu, chieina naming tekmateivaike. Arui ngathorwui rani hi Varivara nana rāngarummida, na khangarum eina mapung kaphā program ngasāngasakmilu da, saikora hiwui vang ithumli ngatangkhui khamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Haokaphok seihā sāmikahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara ithumna choreography akha yangngarumkhavai sāra, chiwui thili tithes report hi Tusom CV Baptist Church wui accountant na chitheiranu. Chiwui thili offering leira. Offering masotlali KL number 285 kala 131 hi sāngarumra. Chiwui seihā sāmi hi Ojā Mac A Shimray, Pastor New Kharasom Baptist Church na sāmiranu. Hithāda atam hi mathang mathang khuimilu. Sangda, meiya khulaga, phungphā kahai ram, Hungphun ayoram. Athei khamathei thingrongli vānao rāphalungra. Awon khawon pamli khuira, khuirārang samra. Awor khamong kashok kaho, Arui ngathorwui Sunday tithes kala Thanksgiving chitheimikei kala hi machithei chaoranglaga ishi Tusom CV member saikorali hithāda pāngaidalei. Arui khokharumwui atam hi program chunghaida atam hi kashirot haida detail eina machitheilui, kha arama typing sālaga paper pāli detail sāmeida chitheimikei kaji hi hithāda pāngaidalei. Arui ngathor tithes kala Thanksgiving wui eina samphangda khalei, ungzangda khalei amount na 85,850 hi ungzangdalei. Arui ngathor apong teiteida mirāda khalei shimkhur mi saikorali Varivarāwui ningyāngkhaung sālākranu kaji hi hāngdalei. Chigatda khalei mi saikorali ningshihaira. Triennial Gathering wui vang eina, nana phāshok kahaiya, hokhui kahaiya, Tusom CV Baptist Church wui yaokahomana thangda pamili leida khaleiya shitkasanga saikorali ngasoda, Varivara Gathering wui vang eina, atamla, yangla, sināla, lupāla, Kala khalei chi Prohowui vangna da mathānda thup eina otram ngathāmida khalei saikora wuklung kathei Prohona. Ningyāng unglāk haira mikumo ithumva. Nala ningyāng ungda leira da khui. Chiwui alungli Varivara, NCGD luiramli leida khalei, kazipda khalei saikorana sāmi kahai, sāda khalei saikora iwui ngalāngla zanghaida seihā sākhuilaga, arui ngathor church wui vang, kala nawui mingwui vang eina offering chikatda khalei, wuklung kachiva, pāng kachivali Proho nana somida kashimān mangasāngasakmilu. Lan hi Proho, teolāk sāilala, Proho nana somiakhava, hakkhamahā ot leishi chingshapra kaji ithum katongana somilu, tharmilu, kakhuimilu da nawui mingli tharchikatda khalei Proho nawui mingwui vang sāvaimilu. Jishuwui ming china raimikapranu. Amen. Aruila ithumna latluida Masotla NCGD choir wui eina nganā khangarum samphangra, chieina choir bingna atam khuimilu. Chiwui thili scripture reader hi Mataisang Horam, Vice Chairman, CYS, Tusom Khullen Baptist Church na pāshokmira. Chiwui thili special number hi latluida Masotkhon wui eina nganā khangarum samphangluishitsa. Yarui saikorana reaction ni kasā. Matuimili khangachon sāda ithumna Bible text pāngarumsa. Bible kasingbingna nganāngarummilu. Hebrew chapter 12, verses 1 and 2. Hebrew kapi kasang 12, tuichā 1 eina 2. Chiwui vang eina ithumwui vang kuimareida khayang shākhi kachungkha leihaoda, hapkakhano saikora kala ngathanshan ngathantāda khalei morei chi hortāhailaga, ithumwui shongza khangakhui chili makhunlāk eina zatsa. 2. Haokaphok eina thuilaga akatang eina tangda ithumwui shitkasang phunghaiki kachi Jishuli yangchingsa. Ana krushli ngachida mayāmana, kha ali ngaraida khalei khamathān chiwui vang krushli kathiwui maishatli ana khikha mahansangmimana, kala ara Varewui wungpamkhong yāshong pamdalei. Amen. Check. Check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check, check. Zimiksho kathar, khaksui kathar, mirin kathar, aja rāshungda mi. Shimkhur hila nana kapangkhui, phāmei, phāmei kapa, iwui vanga. Harsang ngasak nana palaomi. Okathui mangachangranglakha eina tangda leichingra. Nawui lukhamashan, i khaksui mangasamranglakha eina tangda leichingra. Nawui leikashi shimānsai manglā lukhamashanna thanungmiya Jishuwui shimkhurli. Morei saikorala pheomihai, phāmei, phāmei kapa, iwui vanga. Harsang ngasak nana thumchitheimi. Okathui mangachangranglakha eina tangda shingra. Nawui lukhamashan ikhak suimangasāmranglakha eina tangda leishingra. Nawui leikashi ina kakahaoli langmeikhara. Ina kaphaningli langmeikhara. Prohona miya. Prohona miya. Okathui mangachāngranglakha eina tangda leichingra. Nawui lukhamashan ikhak suimangasāmranglakha eina tangda leichingra. Nawui leikashi ikhak suimangasāmranglakha eina tangda leichingra. Nawui leikashi. Amen. Ithumna chamlāk kahai laa, He Proho ina yonai sālala, kapheomi lushitlu kaji laa sāngarumsa. He Proho ina yonhai sālala, kapheomi luishitlu. Okathuiwui ringkaphāna yuihaida, thangkachida yonhaira. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krusi. Mikumo ithumwui pheikar hiya, kalāshi kapai ma, kali karsangra khala da mathei, manglā mingapel haida. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krusi. Okathui khare khangam sinā lupā, lan chila makahā, khamanglāwui thangkhamei awor chi, narao ili khamilu. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krusi. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala Lushongmeike. Phai jong. Khangatei matāranglakha pastor bingli akhamang chitheihaoke. Hili khanganingwui opportunity khuilaga Naga Baptist Pastors Forum wui khare conference hi March wui date 1 li arrival sālaga 2 thang, thangkhamang hi Tumion Khullen, Kangpokpiwui eina kilometer 5 shikha khalei chili pamra. Chi tribe 16wui pastor bingwuina, preikharā milu, ashama program yaora, chieina kachuikhala chaipaishina da chi kahāngna. Laa sāmibingli ningshilāk haira. Laa khamathā thā ithumli ringthor kachungkha sāmihaira, ithumli Varivarana sokhami ngasāranu. Laa hi paokaphāwui sharuk kahak akha khuida khalei theology na. Iva laa ningsanglāka. Khararnao hi mayhao jahao athum matheira. Cassette shokkharei Tangkhul laali sanga. Ina Meitei laa kapkahai hi 70 chi kakāda leira. Iva laali ningsangnai. Pastor ungsanghaida khuitukhai rā malengra china. Ringphānai. Ningshi changkhatta, laga thang ishi choreography khangareobingna ngareoda khalei laa chi, leishi kachangkhat chi Tangkhulwui mirinna. Laa nganā mamānda ayāwui shongfa ngaikahai khangai chi phaning chi uk. Na phaningla, ayoram chi ara kathāda leikhala la, mei thotda sāra ishi ruphaina. Ayoram sākha, khangairam sākhala ithum yangla, thāda phaninglaga ningli sāzalāka, ringphānaiya, kha mikumoli Varivarana mikahai pangshap akha lei, hi shichinlu da mihaokida, ithumna discipline leida Varivarawui tuili hanungluishitakha, Varivarana semkahaiva, nganao sāwui nungluishitpai hope lei. Ithum tonga. Kakhaneli ningshiya aja NCGT wui, hikathā kazip triennial kazipli ili leikathāva atam samphang ngasakta ningshilāka. Iwui vangva ishi Tusom, iram Tusom hi kharam khavā mathāmana. Iwui ramkhung thai, kasāngkha hili chungkhamei, Imphalli pamda leilakhala, hili Ukhrulli kālala, ishi Tusom chungkhamei iwui supporter sāda church li khunlāk eina katom mi sari. Amei ishi mi Imphalli khongnai sai, ojā hoi ithum, chinao rāda dokthui kakā shimkhur sari. Avā taiya chākhum thihaola. Spiritual wui avā thāda katonga testimony share kasā shimkhur kachungkha zangai, chieina iva hi khung hi iwui shimkhur khung thai, laga rātheilaga ringphānai, ishi choir kaikhava zak matheila. Ara shong yanglaga nganā haorali dang, hila kakhanā radio eina tangda zak theingai jinda. Kha, okay, ithum teokhangarum haosa ningshi changkhatta, kha ina akha pongai ishi, NC, kadao? NCGT chila, MNRGS wui ming pankashi thai. Nathum panphānai iva MNRGS chila, ithum shilāk eina. Panshina chi khong thong chida kavao pa chi mathingri eina vaoshokda leiwo. Pheisā samphang haomo khi malaihaora. Pastor ithum khi samphangna china ming lam theina. Okay, ningshinai. Ishiwui hiwui platform hi ina iwui appeal va. Triennial gathering hithāda kaziplaga yākha rālaga khanuithotbing aja yākha puida khalei eina matanghaila. Ojā ngarām, avā avāna thānlaga, khanao eina tangda border area li kapamma villages hikathāwui church sāsāda chi opportunity khuilaga, hi pao hākashokwui platform sāngasaksa. Mathālāk kahai ngasāra. Ishiwui, hiwui khang 17 hinava, Kharam tribe liva ishina chungmeida leida. Kharam chi kateomeikap chi tribe da. I kathum shivai rāshi meeting. Ashiwui kazip chiva, Toloi member, are church kahakva chila makāmara. Katonga rākahaina chi, tribe katonga rākahaina. Naola phunglaga rākahaina. Special number khami chi, kathāla hili ishi chungmeida leili. Ina hāngngai pava hiyākha khamathā platform hi, naothotbingna, ishāvā ngarābingna, shongfa chi zimihaisā sāda chithāda kachiwui, yunshap khavai paokaphā hākashoka platform sāngasaksa chi pongai. Iram Tusom, border area li ara India government wui policy tarākhali development wui khuirālaga ishi East li leida khalei, Far East vāshungdawui, Arawui Japan Ocean li leida khalei, Pacific li leida khalei vāshungda, hi makānda shokki jihaoda ara India wui meeting hi mathā eina zangda leida. Kha ina pongaipava, ishi Tusom hi trade center mang sāngasakla gospel wui gate ngasāngasaksi. Paokaphāwui veikhur ngasāngasaksi jiva, hi ishiwui ngalei hili sokhami tarākha shokra. Ina khangacheeya, chondang achakum chang number shili hāng china. Hey, chili ishi khongnai kazipli da hāng china. Ishi khongnai hina Varivarāwui pao makhuisangthuakha, ashina rida ithumli, athumwui zatda khalei culture khuishok kahai tharanva, ari arai kashai ranu, number 4 ranu, rida shokhaora kho, chitharan ithumwui naongarā makhon zanghaora. Ishina rikini. Chi paokaphā makhuishokla border area hili development na da tarākha sākahai tharanva khaleiakha, iramwui ram ngalei hi mina rākhamunga atam ngasāra. Chi mamalaihaisi, chieina iram Tusomwui advantage kala ara hili highway chongkhom mathālāk haira. Development rāhaora, kha chili ishiva target akhava iram hi paokaphāwui gate ngasāngasaksa kajipa chi latluida sāda leiya, sāluishing khavai pongai. Tangkhulwui extreme border li pamda khaleiya iram Tusomli, Tangkhul thānkhavai atam atamli, kala even India wui picture li government officer tarākha shokda khalei hi, school atāmeikap chi, shongfa rāda masāngrang chi, kum mati phara, tharāshingli ina kharāli di, ara kuilaga mathāda mazat kasā, thākha 15 years, 20 years li kathā leisāra, 30 years li kathā leisāra, chiwui katamnaobingna tamkhuilaga chi India wui any department li khamathāthā shokda khalei saikora hi, Varivarā seihā sākahai khaleida leira kho chi mamalaisi. Makhaleida leira. Chi mashimānhaisa china. Aringthor ithum Varivarāli awui pāshok kahaiya Hebrew chiwui pāshok kahai chili ngasunkhuilaga ithum mikahaiya topic chi khanina. Akhava ina, iwui eina yamshokki kaji, ina horhaoki kaji akha, akhava Varivarāna ili operate sāki kajiwui, ithumwui aringho mikahaiya topic china khani sāda khayangla, akhana iwui role na, akhana Varivarāwui role na. Khareba chi iwui role na. Ina zat makaphā chi mahorhairanglakha, ina Varivarāwui mangāli hida decision makhuiranglakha, Varivarā hi force masāmana. Chili ngasunda ithum machukrumngai. Sunday ngathor akha, church kahak akha, kho, meeting kālaga, lectures kāla shok chi, ojā da salam sāser chieina, mi akhana khi hāngmarao, khararnao akha, ojā, aringthor nawui topic chi mi khanili sāi. Thanks, athum pamda lei. Tawon nali machuthāla chi, I see. Mipā chi khikha kho, sinful nature akha nali ngathāntāda khaleipa chi, chi leila khaindangdava. Na NCT wui meeting va rāhāngra, ngaraichang pampamra. Hiliva laa sāda masotra unglaga chapta nawui shimkhurli krush ungphungra. Nawui Vareshi growth mangacheilākmara. China, aringthor ithum machukngai. Tangkhulli Vareshi hi ayur khani thāda theiwo ina. Iwui pastoral ministry li hiran kazang kharā hili iwui last iwui conclusion akhali Tangkhulli Vareshi khani theikho. Iwui Bible hi yang, Tangkhulwui mirin yanglakha, ngathor ara Ukhrulwui context eina, mezai lung eina polaga, kazip ungsang shungda leida khaleiya churches makuda mati shikha khaleina. Interdenominations katong khi zangserlaga, makuda mati phangā leida khalei hiwui church kāda khalei chi yangakha, Ukhrul hi Vareshiwui ngaleina chili kaimanina. Kha leida khaleiya, ara yangtālu, Ukhrulli leida khalei population wui eina yangakha, church kāda khalei hi even 30% la makakāna. 1 lakh kānanai leida khalei population li, church li kāda khalei chi, ngathor meeting kāda khalei 20,000 makāthuakha, kayākha meeting Vareshi sāda lei. One. Number two li, shokda khalei saikorawui environment phalinglaga Vareshi hi khanina. Ara machukchulaga rin hāngga. Khare Vareshipa hiva, meeting kakāla marekra, seihāla sātheira, otla mitheira, kha awui mirinva Varivarāli mamisanglākmana. Mamimana. Mamimana. Meeting kāra, occasion rākha sāra, program zangkakhuira kachina. Kha kasā yangla awui mirin Varivarāli hamsanghailaga ngacheiya kachi maleilākmana. Ava situation na tuishuda sā china. Program li azangkha meeting ngangaina makā, mazangkhangai do. Awui aming pātākha tithes mingai do, mapā, mami, mapātākha mingaithulakha. Ava mirin khami maningna wo, ava laa kashong dharmawui rule eina nse ritual chi, sāran chi kasāna wo. group akha hiva, Ava Jishuli khokharumana. Shilāk eina Vareshiwui mirinliva khokharuma hoya athum. Yong khokharumana, kharum theina chi maringthei chi. Kha group akha hiva, Ava Varivarāwui thishur chi. Bible li, Jishu, Bible li kahāngli ili khorumlu kaji maningda, ili thishurlu da mathingrik eina hānghaida lei da. Thikashurabing hiva, Varivarāwui tui hi khikhala da, hiwui athishurda yanglaga hiwui principle hili hāngkahai ain chi yanglaga, pālaga, shāda khalei katonga chi, mirinli apply sālaga kharingabingna va athumva, chieina athumva thishura. Aja Sunday na, hi iwui pastor na, hi iwui church khararnaona, hi Varivarāwui shimna, hiva ina shaipai, hina mashaipaimana atheida ringa, athumva chieina Jishuli thishura. Khanini ngateinai. Akhava Vareshiwui khangayam thei, akhava Vareshiwui khangayam matheimana. Ava ringphai thāda kazipda leilakhava pāng kaphilaga ringphānākina, shim ungkahainava awui mirin khangachāwui tangkhamangli pamhaida, mirinli kakachot chi, Vareshi kasā ringphā maleina. Kha kaphāva Vareshi sāmamān, awui maleilala khalei chi khuishoklaga sheba sā, awui mirin chieina masātheilala, chowkidar sālala ringphālāk eina sā, kachiwui awui mirinli Varivarāli otram khangatha ringkaphā hāngkhavai maleina. Kayānghan atang akhala ojā, i yāmgui kho manangthu Sunday chieina na shailu. Awui kayānghan atang akha chila, Varivarāli mamila a ninga makhunga mirin chi a chithāda ringda. Khaningda. Chi ithum machung chieina, arui ithumli, arui hi haisālaga, Vareshi ithumli threats leida khalei ithumli, mararsang sakla leida khaleiwui maram khani leiwo, tarākhawui chili ina akha khani hāngki. Vareshi ithumli, i Vareshiva sāda khalei thālaga mararsang sakla, ningtongda mo marar kakapaiwui maram khaniva threats chiva, ithumli, khikhala jiakha failure khangacheeya kazang chi. Shoihaipaishina, laga achākumwui shoikahaipaishina, sākahaida i shoiluiakha kachiwui, na khalattawui pangshapli chihānlaga khangacheeya kha. Ishiwui tangli pammi, Kambasongli, zam khamang mina, ara phāmeira. Idao, na zam sāngaira da vāvanda. Naola leira, ara nawui nao raraira, nawui zam khamang chi ara thaolu shaphaira. Nana thei, maphāmana nana thei. Ash, ojā, kashuva machuk fuke. Kala machuk mthei, akha machuk fuke. To khini mong haola ja. Teida vāmangluilakha. Awui ning chi. Ach, yana nali e chailaga shim unglaga, hapta khanili teokha samphangla mangluiakha chieina, shukha i machuk fuke chieina. Awui problem chi, mamangkhavaiwui vā maningla, kalikha mamangkhavai ana decision khuilaga vāmanghaora kachivawui, chiva issue mashong maningla, leida khaleipa chi, a kathāda horhaosi decision a makhuitheidala. A ngachee chidala. Chia, hithāhailaga chithāra kachiwui, a khalatta mashitkasangwui, khangachee china chili pamching sālaga, kasāng kasānga. Arui, teokha improve sālaga, as, ili samphangkhavai shilāk eina okthuida lei. Ina kahāngpava, mikumoli, i khalattawui khangazan chili ili narhailaga kha. Kakhaneli Varivarāli ningkhamaong akha. Ningkhamaong hiva, chakshilāk kahai morei develop sāiwo. Eden yāmguili Eve eina Adamwui morei sākahaiwui pheikar akhava Varivarāli ningmaong haoda. Varivarāna, kameona chipina rālaga, ojā haonali atang khi hāngda. Chieina, o, chithālu, chithālu da hāngda chieina, o, chi mashitsanglu. Ina kachangkhat hāngga, nashi shaiakha mathilākmara, i thāhaora da, nala Varivarā thāra da, chi leodava. Atang Varivarāna chakasakta, he, hiva da mikahai katong chi a malaihaodala chi. Ningmaong haolu, ush, ningkhamaong chi sāshi aning sāda shimānhaoki chi. Chi khanina. Hebrew na, hiwui writer pa hina, hiwui kapimina kahāngpava ara paosei, hili, ithumli, chithāda shaishi ngasakda khalei, kachihānla malei ngasakla, ili ngachee ngasakda khalei saikorawui eina ara, ngathansang, ngathanta ngathansangda khaleiya nawui church li kālala, na aruili pamda na kaikhava ningli, ara nawui maringkaphāwui, leiman kazangwui, yonkahaiwui aruila na ningli chukmajalaga china nali seihā sālaga, hili Varivarāli maningsangkhararla leira da. Leipai. Chiwui ngathan, nali ngathanzatda khalei leida leiakha, first step pa chiva chi, horhaolu china. Horhaolu china. Jishuna, kakhanang ot kharit kaphungabing ili rālu china. Tangkhulva khuirālu da interpret sāda khaleina. Nawui problem chi khuirālu chi maningna, na rālu china Bible li. Oh, ishi Tangkhulva iwui problem saikora chi. Cho, i ara vision li vālaga, cho, seihā kasā mingla cho, khi hāngda leikhala chang. Ava masāngai chila, mili sāngasak chila, laga next sang chila. Ina marakhali hāng china. Na raingai chi ka ringngai chila. Kakazā chi raikhavaiva mili next sanglaga awui mirin va mami chila. Maraimana. Chi kakhalatva, Varivarava iwui problem chili fix sā maningna, iwui mirinli fix sānda. Chieina ara, ana hili hāngda khalei pava, nawui leida, nali, nawui phasāli napkahai thāda, vālala, pilala, thuilala, machuklaga, nali ningkhamaonala pai, khangacheenala pai, moreinala pai, nali hi masākhangainala pai, katonga ngathansang, ngathantāda khalei pa chi, horhaolu, yamshokhaolu, jida, ithumwui version khalei pali. Chi nothāhaolu, chi nawui role na, nothāhaolu. Laga, chili mibing chili among minority sālala, awui shimkhur katonga khuilaga, mareikhongli Noah, arihang rāzanglaga Varivarali complete save sāda. Save family da. Noahwui shitkasang. Chieina mareikhong sā chi awui ning masuitālākmana, maramva a Varivara khipākhala thei. Mi tarākhana manuishilala, a Varivara khipākhala da theida, chiwui manga eina awui shitkasang eina a shimkhur save sāi. Abraham 25 years, Varivara da ngathinglala, Varivarana hānga, I chi ina, maningmaongalu chi, ali latrui confirm sālu sālulaga, awui shitkasang manga eina, shitkasang chang yanglala, makhongluimana. Kuingatokna maningmana, hili zangkahai. Awui khangachā Abrahamwui nature horhailaga, Varivarali horkasang manga eina, shitkasang manga eina chi vāshung chi. Moses hi khangazanna mida. Moses hi leadership training haklāk eina kakhui maningmada. Kha ali Varivarana prepare kasā pava ngalei chiwui culture katonga hi lo theikhavai Egypt wui. Eina zangkhala shokkhavai a Egypt li rāsang khangasakwui. Varivarana ali discipline chiwui school akhali hailaga ara mayāhaira Egypt khipā, Israel khipā theikahai thiliva. Oh, Egypt eina Israelnaowui differences hiva. Ina awungawui wungnao sāki kaji paliva, rao sālaga Varivarali khangatei phāmeilamo chi awui decision khuikahai thiliva, Moses wuklungli khipāna sākahai shapda, masākahaimana. Chi Varivarawui, iwui eina horhailaga Varivarali kazangwui transition chithāda khuina. Chieina, hili yangakha, na saikora chi horhaolu chi ithumwui vangva ara, mangāli chikathāwui shākhi tarākha leihaira. Chikathāwui shākhi chi mangāli aya shākahaiya testimony bing china ithumli kaji theiva, shitkasang manga eina, na Varivarali horhailaga yangtithaolu china. Ara, kakhaneli chi yangkhavaiwui pheikar khaniva khikhala jiakha, ara ngayur athang. Iwui leikasāwui acham lapai, ningkachāng lapai phasāwui, iwui morei china ili hapkhanoda khalei lapai saikora hi horhaolu. Nothāhaolu. Sakmeikap kaji mikumona masākharar chi china. Zamkhamang pa chi zamna maningmana, nawui decision makakhuina dala. Ari kashai pa chi awui khangashei, kachot kachāng chi athei, awui ningli, ma, i nothāhaora. Achākum ithum Ukhrulli chiwui counseling kakhui chi kapai maningmana. So chapter Varivara ava ojā, i horhaoke, ili khangachonmila phasā kathirda khaleina da. Ina thei. Thangkali akhashi makap khamapam kharara mipā chila, ojā i horhaoke, ili seihā sāmilu. Chakka phasāli shailaga, mashaisangakha, ngathilaga pamda khalei pa chila, eina tangda, awuklung ningtongda Varivarali horsangkahai atam chitharanli, testimony mida leili. Chiwui step kakhui chi, nawuili Varivarana pangshap khami pava shitkasangwui pheikar khuilu china. Kha shitkasang hi na Varivarali pākhala mathei. Pākhala mathei. Khanimang. Iwui makaphā chi horhailaga, iwui problem saikora pailana mahortāpaimana. Ishāvāna, iwui problem saikora anawui khoda ina masingluilu. Ali transfer sākahaina. Iwui file katonga hi ojā haona. Iwui kasak katonga ali rāshin china. Ne ojā haona, jiakha i tāphupaina ana sālaga pastor kuvaira. Petition katonga ana draft sālaga kuvaira. Thākha i chi chingri haolu ina thei, ali shitsangkahai chiva, mashoi ali shinna mashoi thei. Chiwui transfer kasāwui transition chi nawui wuklungli, shitkasangwui step chi khuilu chinava. Chi kakhui chili athum, khayuiyawui mirin chi chili pheikar khui china. Khayuiwui pheikar chi, chili karkhui. Chieina hiva, chieina ana hili akha hānghaidalei khikhala chila, ithumwui shitkasangwui shimphung chiva ana. Shitkasangwui foundation Jishu Khrista chiva, Tangkhulwui shitkasang kali haophok, scheme eina kharā maningmana, Varivarana ithumli thāda khami shitkasang chi Jishu eina haophoka. Ithumwui katongawui atazan shitkasang chi khipāli lei, Jishu Khristawuili lei, khangateili maleimana. Chieina iwui shitkasang haophok khavai Jishuna, vākupsang khavaili Jishuna, chieina Hebrew na kahāngva chili nawui chi fix sālu, chili yangtitlu. Gethsemane eina Calvary wui cross li vāshunglaga ana declare kasāwui ngatakwui shongfa thā china. Ishāvā ngarābingwui shitkasang arui Hebrew chapter 11 li leida khalei eina Jishuna Gethsemane li nili khi hāngdo khanaoli, Ishāvā, nawui ning eina vailu. Nawui problem chi nina hāngshapla. Ishāvā, i hithāngai thālala nawui ning eina vailu chi. Varivarawui naomayara mashaina tangda Avā, nawui ana thei tengkot chi ritra athei, ngasheira athei, tengkot chi jiakha ana phungkida khalei thālala, awui last seihā kasāva Avā, nawui ning eina vailu da horsang haoda. Horsang kahai chieina avāvana khuilaga, avāva mik pihailaga hotnaothā kahai maningmana, awui commission sākahai tui chi kupsang khavai vang eina, chi awui submission kahai chi avāvawui pāngli haida. Lastly, cross pung mamānlaga zanda phaningla, shilāk kahai Calvary cross chi ana vākashung chili ana lastly khi hāng, ara kuphaira. Kuphaira, ina sāki chi kuphaira. Chi victory wui declaration na. Vareshi mirin. Hebrew chapter 11 wui verse pātā shumlaga tā katangli, athumli horaina ngahonpatlaga katatlaga sāthat. Phashila sā, teiteida, phasā hi horaina ngakaipalaga Vareshibingli rekrekda, kachot kachāng phungda tāshumlaga, athum ringkaphāla masamphangmana chitharanva dang. Kha, ithumbingli samphangva athum kachot phungkahaina. Aya, ithumwui Tangkhulwui kachot kachāngbing shikaphaningsi. Chiwui vang eina, Hebrew wui 13 wui verse 7 li khi hāngkhala jiakha ara tāluida verse 7 li khi hāng. Nathum kharidawui, athum shitkasangabingwui, dong, nathumwui kakathanabingli kathāda ring, kathāda thida ngayoyan sālu, machukyunglu jida. Nathumli Varivarawui paokaphā hāngkhamibing hina, kathāda ring, kathāda thi chi, athum kathāda shaothathao kachi pāli chi maningmana. Kha athum khiwui vang eina kathāda ending chi vākupkhala, athumwui shitkasang chi compromise masālākmada. Tangkhulwui mirin 40s, 60s, aya ishāvā ngarābingna ishi kamoliva, Vareshi katā huida tāshunga, huimeida tāshung, 1940s, 30s li chungmei tāshunga. Chiwui khararchan chi pālaga, ina Tangkhulwui khararchan Jubilee khavāvāwui thotchan pāvālaga athumna ringkasā mirin, lairikla mathemmana, mashunglāk eina kharinga ishāvā ngarābing. Class 2, class 1 pass sākahaibingna Bible hi vamlaga, ngahongli pao hāshok hāsangda khaleila, tāshanglaga hāda khalei chi wuklungli khi sangmarao. Khi sangmarao. Yuikhuishap chi, khamashung mirin chi ringtheishap chi. Lan khikha malei chi. Wuklungva shāngna haida iwui khalei hi eina pastor li, iwui khalei eina marānaopali, ali ngachonra kachiva shānghaoda, hili eina haophok chi. Chitharanwui mission, chisāmiwui eina number shitā kashung Vareshiwui convert sākhangasakwui gospel pao hākashok hi, gari tonglala mazatmana thotchan, lupā leidala mazatmana, khalei lei chili, khamkhuila maleila kazatta missionary aya ishāvā ngarābingna pao hākashok eina Tangkhul hi history ngacheingasak chi. Lairik makathema ishāvā ngarābingna manglā chakka khamarara, ameowui zingli phorum kasā sākhaishaplaga, aja Reverend ithumbing khisāda Tangkhulli mangacheirarthu, athang inaongarābingwui laa chi nganālaga leishinaiwo. Kali ayo, kali ashimānhaolu jang. Ajava shāngtap eina mavātla okthuida khalei, khiwuivang eina iwui azingli, khongnaili rameiva aruila, so chaplaga, ngazin hāngkakhavai maleimada admission masākhavai makhalei chi, Tangkhulwui 100% Vareshina romda khalei pongli khangkhuikhavai maleimala. Aruila lei. December li, ishi church li, marakrali vaolaga, aja final exam thānanaili UBC li na vao china. Kachikathā, shimkhur naongarā, admission masāra last week fee mamimada exam masāpaimana jiakha rālu, ngachonmira. Chiwui kharā ngachaili kathum, avāvana thanrai nao kathum. Ojā, akhamanglala fee khami ngachonlu. Iva local li kapamna, inaongarā kathum hi tamngasaksa da kahaina. Mararthuwa. Mararthuwa. Ashi kathum hili katamna, chi kantālaga kakhane ava chiva, shaishilaga shimli pamda khaleina. Chiwui ngahā kazat eina i fee mamirarthuwa. Ina machukkhui chi. Awui ningli, mi akhamangna school fee lupā 800 manglala mikhami chi awui vangva Jishu samkaphang thāki chi. Achā ishāvā ngarābingva lupā maleimana. Thālala rameiva marānao kachāmpa chi romkhuilaga Acts chapter 2 li, athumna mi kasā mirin chi, aja ishāvā ngarābingva 1940s, 60s, till 80s eina tangda leikasā chi ajava shimānao. Khiwui growth maleithukhala chang Vareshi hi growth maleithu ithum. Chukmajalaga, chieina, ishāvā ngarābingwui, chiwui pangshap chi khikhala jiakha, athumwui leikasā chi, BT pass sākahaila maningmana, athum lupā scheme khaleila maningmana, athumwui khutlai kathum. Hili yangkala cross. Iram Tusomnaobing hi karāla hi mandir maning makhor yanglu. Hi rāla cross. Tangkhul aja cross li sakta makhuithuda. Ara sākahai cross pali khorumlu chi maningkho ina hāngda khalei. Cross china ithumli, iwui transition khuikashap. Athang hi thuihaoranu da ina mahorhaila chi horhailaga, Jishuli yangkashapwui pangshap first chi, Varivarāwui paokaphā khuikaphunga chi gospel hina. Varivarāwui Jishuwui cross, chili Jishuna, i kuphaira, remember mirinla ina kupsangminaraira da declare sākahaipa chi, na fix sāshapda leila nawui lungli. Ishāvā ngarābing, ishāyi, ina kazat zatli hāngchinga. Ishāyi ina hi 1970s atamli, ishāva thihaoda ithum marānao sāda yili sangmi pamo. Ini pilaga ngayā pung 3, har khongaikha pung lamtheina. Chapta seihā sāda. Ayi, na khiwuivang eina laa chi sāching jikhala chieina, ayo iru. Shimli ungda avā ngarāna shaolaga khararli yamzatda fasting vākakhui atamli, laa himang sālaga, evangelist li thānlaga ngayā, kachonnao khangavaila pamli leishina kho chi Vareshi kali vāhaokhala chang. Kazingram chi vāra. Apam chi kachili leila, laa chi mang sāthei chi. Chitharanwui wuklungli, chaka athumwui outer layer phasāli cham sālala masailala, wuklungli vāshanghaoda athum chi, mapila akhana vā, aramna aramli vāhāng, Tusomli khipāna vāhāngdo, hāngmaromda kharanla leikasā athum mirin chi, cross hi zanghaomo. Number 2, athum Bible hi, ishāvā hi, John 3:16 lam pātheimana ishāvā. Ishāvāva lairik pāthei, awui amingla mapitheimanei. Kha deacon zingkum makuda mathishu sāda. Laga, ili 1985 li, lairik vākatam atamli ana, khamongli khukti ngasaklaga, phahon khani jacket akha, pheihop shu kakak akha phunglaga, Bible vātamrada zatthung hon, ngathor, khukti loinao, khukti ngasaklaga, sipang khangda seihā sākhamili. He, ojā, inaomira Bible na hāngkho, mahanunglo. Bible na hāngde, mahanung, ava Bible mapātheimana kha Bible hi, nganākhuilaga ringtheiwo. Ringtheiwo. Naoda 1997 Imphalli pastor sāda leilaga a hi thiwo. Chili ana, inao, i thuihaolapaida, i hapta kachida scooter naoli lar shanglaga sansamphang china. Chieina ana khi hāng, inao i thuihaolapaida, chieina, ina nali seihā sāmihaokho, chieina. Kathāda thao chida kharepava, ili certificate akha khuirāmi, laga chi church eina yang chiva, iwui aming zangda lei. Ishāvā hi. Ai, ava ringphānaida thiya. Prepare sākachak changla thiya. Hei, mangarailu, na pastor thuihaolu, kha thihaina jiakha unglu, da hāng. Kakhane next haptawui Monday li kashangliva. Cho, cho, inao, rālu nawui iya Bible hi sing china. Chieina, nawui Bible khuirālu, ina seihā sāsangmihaoda. Avā kathāhao chiya. Kong akha thei, chili va phei akha naisanghaira. Kong vākalaida mithing thingla sāda khalei akhon shai. Ana, iwui Bible chi khuirālaga, nawui pāng parlu, da parlaga awui pāng kapar sanglaga seihā sāda. Varivara da seihā sākahai thāda, "He nao, ina khani hāngga, hi singlu, nali shimluila mahaimithu, luila malei, thingkhamla malei, ina thei, kha hili zangkho. Inaomayara, kakhaneli i kazingramli ngaraisāra kho, katei thangva, na i lui vāra kho, thaktungra, theikhuimira, Imphal tāra, Meiteilong mira, chithangva, he, i ngaraisāra kho," jihaoda ishāvā chi. "Ngaraisāra kho, na Bible masingkha marāshungrarmara. Kachangkhat mirinwui ngathāntāda khalei ali zatda khalei morei horhailaga Varivarali kharing mirin chi ishāvāwui eina pheikar akha tamkhuiwo. A maningmongmana. Aya ishāvā ngarābingwui shitkasang mirin chi a maningmongmana." Thuihao. Leikashiya, rākazipda khalei ishi churches wui kathānnabing, pastor lapai, deacon lapai ithum tonga, arui ithum mirin hi kali zatda khalei khala da machuk yangla, ithum tonga. Aja ithumwui Vareshi, lastly chimang ashi. Ithumwui Vareshi hi mirin mahamkasanga Vareshi chungna kahaida. Ithum laala sā, khola khorum, seihāla sālaga mirin mamithuida, surrender makasā mirin chi growth maleimana china. Iwui mirin hi, i Bible tamlala, ina Bible tamnaobingli hāngchina, Bible tamlakha, mirin makhamiya, certificate va degree singlaga mashinpai tarākha leida lei, khiwuivang eina, hina maningmana, hi mamisā chidala. Tangkhulwui danger kasā chili kasādala. Mirin surrender kasā hi maleisāthuda. Aja ithumva, ithumwui church wui problem khiwuivang eina, Vareshi hi ithum, Varivarali khorummei wuklung mamithu, ada hānghaolu. Nawui kachot kachāng kakhanang phungmi ili rālu china. Nawui problem khuirālu, machimana. Ili rālu china. Ithumva wuklung pava mamisangthuda. Ithum wuklung marāthuda. Ithum thuklāk eina machukna. Chiwuivang eina arui ithumwui ngalei hi thuklāk eina ishi pastor bingla zangda, ila zangda machuksa. Church hi develop sāda lei, growth maleimana. Church va growth leikina ava. Shilāk eina ava makāmana, ava expand sāchina. Mi phangā tusomli shini leikasā chi, khaleilaga maku, khaleilaga va hangshini da, ava expand sāchina wo, church va khangachāna. Machuikāpaimana, develop hiva, growth leikahai thili kāpa chi phāchidala. Growth maleila, manglāwui growth maleila, develop kasā chi ithumwuili pik Tangkhulwui ngasāthuihaoka. Mathānāya, leida khalei church building, leida khalei church equipment, tongda khalei gari saikora Tangkhul church wui tekhamatei hāngvai maleina, kha manglāliva thida lei kho. Mitmi shimānda lei, manglā shimānda lei kho. Shimkhur, yurwui foundation sāki kaji shimkhur hi kaitā mamānda lei, Ukhrulwui leihai hi, Ukhrul leihai hi ayanglaga, ngui huk kahai thāda katheina, alungliva kazang kahai chungmei. Oh, Tangkhul ngalei chang 2012 li UBC li shangra kaji atamli, i prayer mountain li seihā sālaga Varivara, ina khi sangsāra khala sei, Tangkhul yākha, tekhamatei pamli i kathāna da i fasting wui seihā kasāli, mangshongli. I vision pak maningmana kha ili marakli Varivarana chithei. Remember, da ili vāhaida yangchina. Yangtālu chi Ukhrul town hi, tampak thāda chithei. Chichang chili, mungda lila aku akha, kateonao kawui phei machuli mangāli rānganing chi. Chieina ina nai thāthaora da vānai chi machuthu chi. Ngahomalaga vānai chi paishokhai. Paimamān chiva hangkhao thuikhai. Khaleilaga shekpi unao. Ina ngashan chiva Ukhrul town wui shim chili akhali vāta, chili ana, nawui shimli ungpamshap chi chi khayuina. Hili 4 days wui ringkaphā chi shimli maungrarthu. Shim ungzang khalei nani preigaharvānaona mangahānngarok machida leikha. Ithum Vareshi achiwui, hi kazip khaleiwui growth chi maleiluikha khi sāvaira. Tangkhul shimānda lei. Pastor bing ithum. Kakathumali, khangachaina mikumova. Ava, now, till 1980s atamli, nathum chikhurla vāyangla. Till 1980s atamliva, mangāliva, ram akhali kathi tangkanda shaoka, ashāvā chi khararnao leida, ashida leira chida. Ara naongarāli avāvana chizan, zanlaga kuprāda lei. Phalatda lei. Maram leida leira. Naongarāli avāvana chizan mamānlaga, lastly kasāra khani tailaga pamda khaleiwui generation li, Varivarali mahanungla Tangkhul kali vāokida. Chiwui generation li ithum khiwui eina solution phāluikida. Thuklāk eina machuk. Vareshi kathānabing, i, achā ishāvā ngarābingva, deacon bingli, pastor bing, ishāvā hi khutei akha ngavai, pheihopla matongmana, mi feet 6 teiva. Pharanchi akha kacham, kapong haora kachamna akha ngavailaga, lamlongli ot tākhalu chiwui mirin eina ringkahaiwo. Thālala shongfali mi samphangakha, avā, khararna tākhuila, a kārā lei jiakha mi tongana, wo, na kākhuila, khayākshi yangvai mali. Awui sari chiva beggar thai. Assembly pamlaga, sākhon mashong, achi theiakhali, ngo, ngo ngaselan, hey, shingra, hi Vareshi shim church ko, jiakha, chi thili mi matuili. Ina ishāvā wuklungli, awui sari chi, awui otram chi, aming eina tangda makapi kathei, ishāvāwuili quality kazang chi khangatei maningsāmana. Hiwui khangachee akha zangsaiwo. Leikashiya, aja rākazipda khalei saikora, matithang ajakum ringphāda da khuikhung mang maningla, iwui mirin hi step akha khuira kachiwui, chikathāwui katsing sāngasakngai. Vareshi, chieina, chiwui step chiva athumna khi sākhala jiakha athang, number one, athum cross hi wuklungli sanglaga, Jishuli yangtit kahai atam tharanva, iwuili khi ngathānkhala, sarina ka, ari araina ka, shopkainao phunglaga, khararli zanglaga, ishi khamova hāngluivālaga, mei shuikahai thili khoktilaga, inaongarā, khoktilu, ina seihā so, so chaplaga, thingphei chili seihā sākahai thili theimachi paimachi yaosangda, nao phangā tharukli amang eina nganaoka mirin chi, a ning mateolākmana. June, July, August, September kachāng mati hi thoi chi mangavāmana. Kashon hupshai, ngathor chāchā ngazinva, kashon huplaga khangkā mirin chi sālala, ngazin chong chi, chara mi chara hailaga, he cho cho inao, ina seihā sāki cho, khongkhaili khaisangngai dili zat maningmana, tangkhai kahashon huphaida khaleina. Thālala awui wuklungli zangda khalei Vareshiwui, Varivara wuklung chi ina thei, arui phaninglaga theizang chi, chitharanva kapā thā chi. Inaongarā, thangkha thora cho, Varivara lei cho, Varivara lei cho, amam leimada. Nganuilakha Vareshi theology matheisā chi. Ina zingkum chishat chiko Bible katamliva ana, khuktitna seihā sāwui theology thukmeisā chi. Chinaida Tangkhul khangachei chi. Chinaida tuisom khangachei chi. Aja ithumwui tuisom ngaleili, kateokha horshokda khalei chi. Pāng makaphalu, khuktifulo. Tangkhul ngalei, langsoira. Manglā shimānhaira. Yaokhomabing, ishāvā ngarābing, tai masuda pao mahaoshoklala mit mi manglā yuikhui chi. Greek la mapāthei chi, Septuagint la mapāthei thālala ngalei ngacheilaga aja khiwuivang eina khala chang. Akhamang, nali khina hapkhano dali horhaolu. Achungthowui topic. Horhaolu. Horshapki kaji pangshapna mayangtidalu. Jishuli ngareiulu. Awui cross yangkalu. Nawui mirin, akuina pon aphei tāshungda. Nani preikhawui problem, yaron ngalānawui issue katonga solve sākashap Jishuna hili zangda ithumli mikahaiya salvation chili zang. Chilina, Tangkhulli mina yangrālaga, Somrana shoklaga, Meiteina yanglaga, oh, hiva Vareshida. Aya, Manipur government, Tangkhulna singsai. Manipur Baptist Convention wui General Secretary, Tangkhul kharena sālaga. North East wui first missionary, Tampak missionary, Tangkhulna sālaga. Tangkhulli katongli mangāli hailaga. Neighboring tribes katongna Tangkhul theikakhorum kasā jiakha dustbin li zangkhai thākahai hi. Iwui sāri maningmana, wuklungli Jishu mazangthu china. Revive sāsa, inaongarā. Revive sāsa. Varivarana ithumli somida. Hili kharā hi, ishi shātharuk, ishi tuisom zanglaga ishi shātharukna Tangkhul ngacheishapda. Aya ishāvā mi tharāda kathumna ngacheida lei sāda. Cho, hili. Varivarana somiranu. Amen. Ithumwui leikashiya ojāli ningshi changkhatte, ringphānāye. Iwui vangla, i mashāwui vangla, kala ipreiva iniwui vangva, iwui local pastor wui next hi, ana manglāwui avāva ngasālākda leiye, Ukhrulliva iniwui manglāwui avāva ngasāye. Church vākāda awui lecture manganākhui thangva ini, ipreiva iniva ngazeke, aya, ajawui zimiksho hiva shivamnāye da ngazeklāke. Ningshilāk haire ojā, nawui through eina sokhami kachungkha ithum samphanglākda lei. Aja achon marāsālala, alila NCGT kala ishi local church wui eina ringkaphā salam lo, khaung hāngmilāklo. Ojā kala awui shimkhurli Varivarāwui sokhami chi atam kachida leimichingranu. Ayāwui pastor khani, ithumwui leikashiya ojā khaniwui vang ithumna seihā kasā eina ngasoda offering kakhuili samkaphang hi 14,080 hi samphangda lei. Kala ayā achonthang NCGT wui vang ithumna offering khuikhami hina 14,076 da samphangda lei. Ningshilāk haire, nathum katongana chikat mikahai, katom mikahai saikora Varivarāna mataikhamei sokhami tāshungmiserranu. Ithum arui service hi kupkahaiwui thili phazākhuilaga ground li singing competition eina ngasoda talent display hila leida lei. Chieina group song wui participant list va mirāhaire, talent display wuiva ithum masamphangrange. Chieina arui church wui kupngashida ishi office bearer, functionaries wui pāngli talent display wui vangla kala group song wui serial number chila rāshukkhuimilu chi chi hāngngaida lei. Ningshilāk haire. Program ngachang khavai kakup masot laali KL number 568, 568, kakup seihā sāmi hi Reverend Yangmaso Kapai, Pastor, Vahom Baptist Church na sāmira. Ara ngachang khavai masot laali, khokharum laali KL number 568 hi choir na thānlaga yarui katonga nganingkalaga sāngarumsai. sāsa. Kasā Akhava Avā Varivara, nawui themsaka tekmateilāka. Nawui themsak hiya yangla makhuimana, mathā kachangkhatta. Ithum saikorana hi theilaga Proho namingli machuilāk eina masot chakatla. NCGT, Varivara nawui khamakanga shimphung akha sāda nana sākāmihailāka. Okathuiwui thongyāng ungda kapanga masi china namlala mangathararmana. Kazingpangda rolaga Varivara zingrot chinala machorngasakhairarmana. Sālāk kahaiya zingham china sālāk eina kaprolala mangachakkhai kharara, mangarakrar kaja NCGT akha sāda Varivara nawui shimphung makanglāk eina sākāmi kahai hi theilaga Varivara ningshila marammana. Yangda Proho nali katang mavaila masot chikatchingra, masot chikatchonra. Proho Varivara, hi nawui tekkhamateilāka, hi nawui ming tekkhamateina da ithum saikorana Varivara nali masot chikatchinga. Tangkhul luiyam hili khongnai churches bingwui fellowship, khongnai churches wui mission khangarumma da tarākha sākā kahai leiya. Khongnai churches kaikhava kapanga thongyāng khaung eina chitāhaira, ngathānhaira, maleiluimana. Haokaphokli leishilāka da sākāya. Khamashit mahāngrarmana. Ngahānngailāka, samphangngaishona da hānga. Varivara, kali vāhaira khala? Vareshiwui khamashunga, khamashunga mirin chi sākā khavaina da hānga. Kha khikha kankhana kha maleilākla shimān kahaiya kachungkha leipapama. Varivara, mikumowui leikashiya hunkhamang lamo da shānkhuiya. Mikumowui ngahānkhangai hiya hunkhali yangkharing haolumo. Mikumona ngaziprak eina sākāhaira kajipa hiya okathuiwui sipan zingrot khaung atam tharanva makhāngrarla chitāser haolumo kaji hi iwui mirinli shānkakhui leichaowa. Varivara, Proho nawui leikashi eina sākāmi kahai, Proho zanglaga khamakanga shimphung sākā kahai hiya okathui pangshap khaleina khanuklala mangathararluimaramo kaji hi shānkhuiya. Varivara, NCGT, khongnai church bing, khongnai ramnaobingli ngama ngashao kapai, okathuili rai sākapai, mangahānngai khangarok atam, Varivara, kayākha leilala Prohowui leikashi china sākāmi haoda, achi rāshungda hithāda awon khawonwui yangkhangai tekhamatei nguiwuk kahaiya yangla makasāna, awon kathā thāda hikathā Triennial Gathering Tasom Sibi hili kazip khangasak saikora hi Varivara ithumli leikashi mataisangmilu. Ithumwui shitkasang mataisangmilu. Arui ngathor Varivara nawui raona pao khamathā shākhi mikahai chi mibingwui vangna da maphaningla, ithum khalatta, ithum khalattawui vang pao khamathā sāngasakmilāklu, Proho Varivara. Kala chieina ithumna NCGT wui motto li leida khalei chi khuiphunglaga, "Go and preach" kajipa chi tamkhuihaida, Varivara, NCGT li khaleimang machila, tākhamayā apam kachivalila, Varivarā nawui pao chi shākhi mishap khavai kasomilu da seihā sāli. Ningkashi mahāngrarmana. Hikathā phākhamataiya atam, Proho ithumwui vang nana kharei ungmida, nana somida, samphang khangasaka atam kala khokharum atam saikorawui vang, Proho nawui ming tekmathei miranu da ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui mingli nawui sokhami kapona. Amen.